No, no, tranquilli, non parte un buono, tranquilli Mi chiamo a tua mamma, deve essere un po' più Mi madre è una puttana, lo so Usa un altro champion, ma certo, certo Prendo Warwich quando picco per primo o per secondo Già quando picco per terzo posso pensare a piccare Ma chi cazzo è che sta a fare l'orgasmi sul microfono Sento, cioè io voglio concentrarmi ma sento gli orgasmi sull'orecchia Sento, oh, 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 è il finale Eh, la fronte mia è bella lucida, eh Allora, Yasuo, ecco Zacche Una bella merda, insomma, chi cazzo picco Non lo so, raga, la prima volta che gioco Prima volta che gioco Hecarim Hecarim 2 Andata su, riven for Hecarim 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 Fixed time Hecarim, raga Non ho mai giocato Hecarim, eh Ve lo dico Belli miei Non ho mai giocato Hecarim Faccio schifo Ma è un champion che deve cancare spesso Sto coso Oppure Ah, sì, sì, sì Non puoi scendere sempre che cancare con voi Hehehe Ha bupazzo, guarda là Ok Occhio top Che c'è sta coso che si aggira per la giungla Vado botto, vado botto Come funziona la R sul coso Come cazzo funziona sto zippo Eh, non lo so Non ci torna Ma qua è guardato Ah, dai oh yeah baby vola pegasus vola ma poi non mi fa saltare è fatto saltare però divertente sto cavallo devo cercare di capire come gancare cosa fare però non è male tutto sommato è davvero da 20 minuti sta partita ma che 20 minuti occhio che qua si perde basta zitto che poti scarogna poti scarogna Matteo peggio di gatti neri no sono domanda vediamo questa partita via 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 vai franga eccolo frango frango si fa la penta no cazzo un poco la penta vieni qua porco demonio che te chiappa te chierino te chierino porco demonio te chierino vieni qua vieni qua e vieni qua porco dio e no cazzo ma non era morto e poi la perdi che cazzo ti chierino a me first time egari vola cavallo dell'est vola pegasus ok posso andare in bagno che me l'ha fatto fa sotto grazie ciao bellissimo grazie mille grazie mille grazie allora ragazzi io ma no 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 me lo sto pisci a sotto me sto pisci a sotto me sto pisci a sotto me sto pisci a sotto oh dio a me sta scappata la pipì mi sento la pipì sulla punta della cappella ciao